Чӑваш Ен ытти регион пекех кино урокӗсем проекта хутшӑнать. Кашни шкултах ачасене ырра вӗрентекен кӗске фильмсем кӑтартаҫҫӗ. Вӗренӳ учрежденийӗсем хӑйсем те фильм ӳкерме пултараҫҫӗ. Ҫакӑн валли, паллах, укҫа кирлӗ. Ҫак тӗллевпе кивӗ хут пухма йышӑннӑ. Ку ӗҫе Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренекенсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Единая Россия парти пуҫарӑвӗпе пурӗ 99 кӗске фильм ӳкерме палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне хатӗрлесе ҫитернӗ. Шкул ачисем Карели, Пушкӑрт республикисенче, Калуга, Псков тата Ленинград облаҫӗсенче ӳкернӗ картинӑсене хаклама пултараҫҫӗ. Черетре пирӗн республика кивӗ хут пухса тунӑ укҫана шӑпах фильм ӳкерме яраҫҫӗ. Унӑн сценарине хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Вӗренекенсен 150 тонна макулатура пуҫтармалла. Алтӑххӑрмӗш шкулти виҫҫӗмӗш класра вӗренекенсем пӗр кунрах чылай хут пухрӗҫ, паллах, ашшӗ-амӑшӗ пулӑшнипе. Аслисем хӑйсен ачалӑхне аса илчӗҫ, ҫак акци ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшнине палӑртрӗҫ. Ҫак киноурок проект Раҫҫейре ирттерни питӗ тӗлӗнтермӗшле пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн хальхи ачасене нимпе те тӗлӗнтерейместӗн. Вӗсене яланах мӗн те пулсан курӑмлӑх кирлӗ, курӑмлӑх хатӗрӗсем кирлӗ. Ҫавӑнпа та кашни уроксенче эпир киносем курма, ҫав тӗрлӗрен слайдсемпе усӑ курса вӗсене вӗрентес тӗллевӗсене тата та ӳстерес тетпӗр. Ҫавӑнпа та уроксенче кино, ҫак киносене пӑхса сӳтсе яватпӑр. Тӗрлӗрен унта киносем пире аслисене те, ачасене те чуна пырса тивеҫҫӗ.